nosotros, era justo el día, al día siguiente nos íbamos, y entonces nada, llegamos a la habitación, como siempre, y yo espero que ella vaya al baño, cuando salgo yo, y cuando salgo del baño, me dio por mirarse hacia su cama, y vi una moratona preciosa, encima de una sábana blanca, y yo que soy un tipo muy tímido, me vine arriba y le dije, porque realmente lo deseaba y lo sentía así, flaca, no me puedo ir de la isla sin acostarme contigo. Sí, parece mentira, pero lo dije. Y entonces ella me hizo así con los brazos y me dijo, ven, Pablito. Yo me senté en la cama, la abracé, y el siguiente recuerdo que tengo es entrando el sol de la mañana por la ventana, despertarme totalmente vestido, seguí abrazado a ella, y de la emoción del momento habrán entendido que no nos acostamos, ¿no? De la emoción del momento me levanté de la cama, agarré un lapicero, un papel y le escribí un poema. En la vida conocí mujer igual a la flaca, coral negro de La Habana, tremendísima mulata. Esto no es Broadway, es la Gran Vía. No son Peter y Susan, son Javier y Montse en las Ramblas. Ducados Rubio, temperamento propio.